מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף כ"ב, עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן ביי די משנה. די משנה זאגט אונז סוכה מדובללת. וואס מיינט מדובללת? עמער זעהן אין די גמרא. ושצילתה מרובה מחמתה. די צל די שאטן איז מער ווי די זון. וואס איז די חידוש? עמער זעהן אין די גמרא. זאגט די משנה כשרה דאס א כשר'ע סוכה. המעוה כמין בית, א מענטש וואס פאקט אן זיין סוכה, ער לייגט ארויף סכך, אבער נישט נאר איין layer, צוויי, דריי, פיר, ער פאקט עס אן ממש פול מיט סכך דארטן. אף על פי שאין הכוכבים נראין מתוכה, כאטשיג עס איז אזוי שטארק אנגעפילט, איך קען גארנישט אדורכקוקן, אפילו די שטערן קען איך נישט זען, כשרה זאלסטו וויסן, דיין סוכה בלייבט א כשר'ע סוכה. ס'וואלט געווען א צד צו זאגן אז דו פאקסט אן דיין סוכה צופיל, זעט עס אויס ווי ביי דיר אין שטוב. ביי דיר אינדערהיים ווען דו קוקסט ארויף ביינאכט, עסטו זען דעם הימל, עסטו זען די שטערן, עסטו גארנישט זען. וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, דער מענטש ליגט דא אין זיין סוכה, ער קוקט ארויף אויף זיין סכך און ער זעט גארנישט. מאכט ער זיך א חשבון איין מינוט, דאס זעט אויס פונקטליך ווי ביי מיר אין שטוב. וואלט איך דא געהאט אפשר א צד צו זאגן, די סוכה איז א פראבלעם, נעקסט יאר וועט ער בלייבן ביי זיך אינדערהיים. און אויף דעם זאגט מען די משנה ניין, כשרה ס'איז א כשר'ע סוכה. גזירת תקרה וואס מ'האט געזאגט איז דווקא ביי נסרים. די נסר וואס ליגט ביי מיך אינדערהיים, די נסר וואס דו לייגסט ארויף אויפן סוכה, זעען אויס פונקט די זעלבע. און דעמאלטס וועסטו טאקע מאכן א טעות. דא וואס מ'רעדט פשוט פון סכך, okay דו האסט געלייגט מער סכך, אבער למעשה זעסטו עס איז סכך. און פאר דעם זאגט מען די משנה כשרה ס'איז כשר, כ'האב נישט מורא מער צוקומען צו א תקלה, און קענסט גיין זיצן אין אזא סארט סוכה. פרעגט די גמרא מאי מדובללת? זיי מיר מסביר דעם ווארט מדובללת, וואס איז פשט פון דעם? און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רב זאגט רב, סוכה עניה, ס'מיינט א ארעמע סוכה, וואס מיינט עס? כ'האב נישט געהאט גענוג סכך, האב איך דא געלייגט מיין סכך אויפן סוכה, אבער כ'האב געלאזט אביסל פלאץ צווישן איינס מיטן צווייטן. איז רש"י ווארנט שוין אן און זאגט דא, הגם דו האסט דא אוויר, אוודאי די אוויר איז געווען ווייניגער ווי דריי טפחים, אויב ס'איז דריי טפחים אוודאי פסל'ט עס מיין גאנצע סוכה. נאר דאס איז נישט דער פראבלעם דא פון אוויר, נאר כ'האב פשוט אביסל אויסגעשפרייט יעצט. דאס איז טייטש מדובללת. ושמואל אמר שמואל טייטשט עס אנדערש און ער זאגט, קנה עולה וקנה יורד. מען רעדט דא פון צוויי layers פון סכך, כ'האב א layer פון אונטן, העכער דעם האב איך נאך א layer פון אויבן, און דאס איז טייטשן די ווארט מדובללת. ווי די גמרא גייט יעצט מסביר זיין. רב תני חדא, זאגט אזוי, רב לערנט די משנה אז ס'דא איין דין אין די משנה, די משנה רעדט פון איין סוכה סך הכל, און אויף דעם זאגט מען די משנה, כשרה די סארט סוכה פון וואס איך רעד, דאס איז א כשר'ע סוכה. ושמואל תני תרתי, און שמואל זאגט ניין, די משנה רעדט פון צוויי פארשידענע סוכות, און די משנה זאגט זאלסטו וויסן סוכה A איז כשר, און סוכה B איז כשר, און ער רעדט פון צוויי סארטן סוכות. די גמרא איז עס מסביר. זאגט די גמרא אזוי, רב תני חדא, רב לערנט פון איין סוכה און ער זאגט אזוי, סוכה מדובללת, וואס מיינט מדובללת? מאי מדובללת? מדולדלת, ס'איז לשון דל, פון לשון ארעם, ס'פעלט, שצילתה מרובה מחמתה, ס'איז דארטן א דל, ס'איז טאקע פעלט, אבער נאכאלס ס'איז שצילתה מרובה מחמתה, צל איז דא מער דארטן ווי חמתה, און אויף דעם זאגט מען די משנה כשרה ס'איז כשר. וואלט געווען א צד צו זאגן, דו מאכסט זיך דא א סוכה. גענוג סכך האסטו דאך נישט, גייסטו אביסל אויסשפרייטן א גאנצע סכך. וואלט געווען אפשר א צד צו זאגן, okay, דא וועט אנהייבן צו קומען א ווינטל, ס'וועט אראפבלאזן אביסל סכך, ס'וועט אראפפאלן, די space וועט ווערן גרעסער, ס'איז זייער likely אז מיין סוכה זאל קענען ווערן פסול. וואלט איך געהאט אפשר א צד צו זאגן, לכתחילה גיין נוצן אזא סארט סוכה דאס קען איך נישט. און אויף דעם איז די משנה די מחדש, זאלסטו וויסן, סוכה המדובללת, די ארמע סוכה ס'פעלט דא סכך, ווילאנג ושצילתה מרובה מחמתה, ווילאנג דערווייל יעצט אויפן מצב איז צילתה מרובה מחמתה, איז דאס א פיינע סוכה, ס'איז כשר און קענסט בלייבן זיצן אין דעם. דאס הייסט די משנה רעדט פון איין דין פון איין סארט סוכה. ושמואל תני תרתי, שמואל זאגט ניין, די משנה רעדט פון צוויי פארשידענע דינים, פון צוויי פארשידענע סוכות, און ער זאגט אזוי, מאי מדובללת, דו ווילסט וויסן וואס איז טייטש מדובללת? זאג איך דיר אזוי, מבולבלת, א פארמישטע סוכה. דאס הייסט, ס'איז דא אויבן, ס'איז דא אונטן, דאס מיינט דאס די מדובללת. ותרתי קתני, און די משנה רעדט דא פון צוויי פארשידענע סוכות, און איך וועל אויסטייטשן אזוי, סוכה מבולבלת, די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, א סוכה מבולבלת, אז א סוכה אויבן און פון אונטן, זאלסטו וויסן כשרה דאס איז א כשר'ע סוכה. נישט סתם, מען רעדט דא אז איך האב שוין גענוג סכך מיטן ערשטן layer. מען רעדט דא אין א סוכה וואס בעצם די גאנצע סוכה איז חמתה מרובה מצילתה. יעצט וואלט איך געהאט די גאנצע סכך געלייגט אויף איין layer, אוודאי וואלט איך געהאט צילתה מרובה מחמתה, וואלט געווען א הערליכע פיינע סוכה. נאר וויבאלד דו ביסט געגאנגען און האסט געמאכט צוויי לעיערס דערפון, האסט געמאכט פון אונטן, האסט געמאכט פון אויבן, יעצט די זון שיינט אריין פון די זייט, און למעשה האב איך דא א פראבלעם, ס'איז חמתה מרובה. און אויף דעם איז די משנה מחדש זאלסטו וויסן, רואין איך קוק עס אן, וויבאלד ווען דו וואלסט געהאט אלעס אויף איין לעיער וואלט דאס געווען א כשר'ע סוכה, איז מדין לבוד זאג איך זאלסטו וויסן דאס איז א כשר'ע סוכה, און דו קענסט דיך גיין נוצן מיט די סוכה. סאו עס איז א ריזיגע חידוש. רואין איך קוק עס אן, אה, ס'איז אלעס איינס, אויב אזוי יעצט קענסטו גיין נוצן און קענסט גיין זיצן די סוכה. דאס איז די ערשטע דין פון די משנה, דאס איז די דין פון סוכה המדובללת. און חוץ דעם זאגט ער דא נאך א דין, ושצילתה מרובה מחמתה, די זעלבע דין וואס רב האט פריער געזאגט, די סוכה וואס פעלט דארטן איז נישט דא אסאך אבער נאכאלץ, ס'איז דא דארטן צילתה מרובה מחמתה, דארף איך נישט מורא האבן אז ס'וועט אנהייבן צו פעלן די סוכה וועט ווערן פסול און דו קענסט בכלל נישט נוצן אזא סוכה, און אויף דעם איז ער מחדש, כשרה זאלסטו וויסן דאס איז א כשר'ע סוכה. קומט אויס אזוי, רב זאגט אונזערע משנה רעדט פון איין פאל, סוכה המדובללת, ס'פעלט דארטן, אבער וויבאלד ס'פעלט, אבער נאכאלץ יעצט איז צילתה מרובה איז דאס כשר. שמואל זאגט ניין די משנה רעדט פון צוויי פעלער, די ערשטע פאל איז סוכה המדובללת, צוויי שטאק פון סכך, חוץ דעם אויכעט אז ס'איז צילתה מרובה, ס'איז נישט דא גענוג דארטן אבער נאכאלץ וויבאלד יעצט איז צילתה מרובה איז עס א כשר'ע סוכה און צו דעם איז ער מודה צו שיטת רב. זאגט די גמרא אמר אביי, זאגט אביי, לא שנו אלא שאין בין זה לזה שלושה טפחים. וואס אונז האבן יעצט געזאגט אז א סוכה ווי שמואל זאגט, צוויי לעיערס פון סכך ס'איז כשר ס'איז אלעס פיין און וואויל, זאגט אביי איך דארף עס אביסל באגרעניצן, און ער זאגט אזוי, לא שנו אלא שאין בין זה לזה שלושה טפחים, ווילאנג די געפ צווישן די אונטערע מיט די אויבערשטע איז ווייניגער ווי דריי טפחים, האבן געזאגט פריער איך זאג רואין, ס'ארבעט מטעם לבוד, און אויב אזוי איז דאס א כשר'ע סוכה, ביז דריי טפחים. אבל יש בין זה לזה ג' טפחים, אבער זאלסטו וויסן, די מינוט וואס די לאך דארטן איז מער ווי איז דריי טפחים פלאס, קומט דאך אויס דעם דין פון לבוד קען איך נישט זאגן, רואין קען איך שוין נישט זאגן, אויב אזוי זאלסטו וויסן פסולה, יעצט האסטו א פסול'ע סוכה, די זון שיינט אריין, ס'איז חמתה מרובה מצילתה, און אויב אזוי איז דאס א פסול'ע סוכה. ביז דריי טפחים זאג איך רואין, אוודאי א כשר'ע סוכה, די מינוט וואס ס'ווערט דריי טפחים, יעצט ווערט עס א פסול'ע סוכה און דו קענסט עס שוין מער נישט גיין נוצן. אמר רבא, קומט רבא און ער איז מסביר איין מינוט. די באגרעניצונג וואס דו לייגסט דא ארויף, איך וויל עס נאך אביסל מער, אביסל מער פיין מאכן, אביסל מער צונעמען. אנדערע לערנען איין אז רבא קומט זיך חולק זיין, ער איז זיך חולק. זאגט רבא אזוי, דו האסט מיר יעצט געזאגט אביי, דריי טפחים, די זאך איז פארלוירן קען גארנישט מער טון דערמיט. זאגט רבא ניין, אמר רבא, אפילו יש בין זה לזה שלושה טפחים, אויך זאלסטו וויסן, נמי לא אמרן, האבן אויך נישט געזאגט אז ס'איז פסול, אלא שאין בגגו טפח. דאס איז דווקא אזוי ווי מיר האבן געלערנט ביז אהער. די געפ איז טאקע דריי טפחים, די סכך פאר זיך אליין זענען פשוט דינע שטעקעלעך, און די אמת ביסטו גערעכט, רואין קען איך נישט זאגן ביי דריי טפחים, די סוכה ווערט א פסול'ע סוכה. זאגט ער אבער, אבל יש בגגו טפח, אויב אבער די סכך זענען שטעקעלעך וואס זענען ברייט א טפח, זאג איך דיר זאלסטו וויסן כשרה, איז דאס יעצט א כשר'ע סוכה? ווייניגער ווי דריי איז דאס נישט געווען קיין מקום חשוב, יעצט וואס ס'איז נישט דריי, ווייניגער ווי איין טפח ברייט, איז דאס נישט קיין מקום חשוב, איז דאס נישט קיין אוהל, ס'איז גארנישט. אויב די שטעקלעך פון אויבן און פון אונטן, ביידע זענען יעצט א ברייטקייט פון א טפח, יעצט קען איך דיר זאגן א נייע זאך, זאג איך זאלסטו וויסן אבל יש בגגו טפח אויב די אויבערשטע לעיער, דאס איז די עיקר, ווילאנג די אויבערשטע האבן א טפח, זאלסטו וויסן, קען איך מחדש זיין א נייע זאך דאמרינן חבוט רמי. קען איך זאגן מחדש זיין א נייע דין, חבוט רמי. אזוי ווי מיר ווייסן און מיר האבן שוין געלערנט א דין פון גוד אחית, כ'קען אראפשלעפן א וואנט, איז דא די זעלבע זאך וואס הייסט חבוט רמי, וואס ארבעט אויך בעצם מטעם גוד אחית. איך נעם די אויבערשטע, וויבאלד ס'איז א אוהל, און איך שלעפ עס אראפ ביז צו אונטן. און אויף איינמאל קומט אויס אז מיין סוכה איז א פארמאכטע סוכה. כ'האב נארמאל חמתה מרובה מצילתה איז אוועק געגאנגען, יעצט איז צילתה מרובה מחמתה, און איך האב דא א כשר'ע סוכה. און פאר דעם זאגט רבא, וואס דו אביי האסט מיר פריער געוואלט זאגן, די מינוט וואס ס'איז דריי טפחים איז פארלוירן די גאנצע זאך, זאגט ער ניין ניין ניין, אויב ס'איז ברייט א טפח פון אויבן, קען איך זאגן די הלכה פון חמוט רמי, איך קען זיי אראפשלעפן, האב איך יעצט א פארמאכטע סוכה, איז אלעס פיין און וואויל. אמר רבא, זאגט רבא, מנא אמינא לה דכי אית בה טפח אמרינן חבוט רמי, וכי לית ביה לא אמרינן חבוט רמי. זאגט רבא, איך האב דיר יעצט געזאגט ס'איז דא א חילוק צו פון אויבן איז ברייט א טפח צו נישט. אויב ס'איז ברייט א טפח, אפילו די צוויי לעיערס פון סכך איז אוועקגעריקט מער ווי דריי טפחים, ס'איז אקעי, אמרינן חבוט רמי, מ'שלעפט אראפ פון אויבן אויף אראפ. מה שאין כן אויב פון אויבן איז נישט ברייט א טפח. אה ניין ניין ניין, מ'קען נישט זאגן חבוט רמי. ווי נעם איך אזא סארט חילוק? און אויף דעם זאגט רבא, דתנן אונז האבן דאס געלערנט אין א משנה. און פאר מיר גייען צו די משנה לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. מיר ווייסן א מענטש האט א ביעם וואס איז אוועקגערוקט פון די ערד כאטשיג א טפח, ס'איז ברייט כאטשיג א טפח, ס'איז לאנג כאטשיג א טפח, האבן מיר געזאגט האט עס א דין פון א אוהל. וואס מיינט ס'האט א דין פון א אוהל? צוויי זאכן געשען יעצט. די ערשטע זאך ס'איז מביא את הטומאה. לאמיר זאגן איך האב א חלק פון א מת פון איין זייט, פון די אנדערע זייט האב איך עפעס א טהור'דיגע זאך, וויבאלד זיי ליגן אלע אין דעם זעלבן אוהל, ווערט די גאנצע זאך טמא. איי עס רירט זיך נישט אן, זיי האבן נישט קיין שייכות, מאכט נישט אויס, ס'ליגט אונטער די זעלבע אוהל, יעדע זאך וואס ליגט אין דעם אוהל, אלעס ווערט טמא. פון די אנדערע זייט איז עס חוצץ בפני הטומאה. דער ביעם, דעם שטיקל האלץ וואס ליגט דא פון אויבן, איז אזוי ווי א פראטעקטער, דאס הייסט ס'לאזט נישט אדורך די טומאה. די טומאה פארט ארויף ביז דארטן, אבער אדורך גיין קען עס נישט. און פאר דעם ווען איך האב יעצט זאכן וואס ליגן פון אויבן, אפילו עס ליגט ממש די מת, ווילאנג ס'שטעקט נישט ארויס, אדער אפילו אפשר יא, ווילאנג ס'ליגט פון אויבן, די טומאה קען נישט אדורך גיין, און יעדע זאך פון אויבן בלייבט טהור. דאס איז די הלכה פון מביא את הטומאה וחוצץ בפני הטומאה. און אויף דעם זאגט מיר די משנה אזוי. קורת הבית והעליה, א מענטש האט זיך א הויז מיט צוויי שטאק, גראונד פלאר און פירסט פלאר. יעצט שאין עליהם מעזיבה, די הויז האט מען נאכנישט צוגעענדיגט, ס'איז נאכנישט דא קיין ערד דארטן, ס'איז נישט דא קיין נסרים דארטן, ס'איז נישט דא קיין מעזיבה דארטן, ס'איז גארנישט דא דארטן, פשוט ביעמס וואס פארן אדורך. יעצט איך האב ביעמס אויפן ערשטן שטאק, און איך האב ביעמס אויפן דאך. והן מכוונות, און איינס איז ממש אקעגן איבער דעם צווייטן, דאס הייסט די ביעמס פארן אין די זעלבע ליין. און אויף דעם זאג איך אזוי, טומאה תחת אחת מהן. אויב די טומאה ליגט פון איינע אונטער פון איינע פון די ביעמס, לאמיר זאגן אויפן גראונד פלאר, האב איך דארטן א טומאה, ס'ליגט ממש אונטער א קורה, וואס וואלט מען יעצט געזאגט, וואס איז די הלכה? זאגט די משנה זייער קלאר, תחתיה טמא. יעדע זאך וואס ליגט אונטער די ביעם, פארשטייט זיך ווערט טמא. די ביעם פון אויבן מאכט מיר א אוהל, קומט אויס יעדע זאך וואס ליגט אפילו אויפן אנדערע זייט פון די ביעם, ווייטער אראפ, ס'ווערט טמא, ווייל ס'ליגט אונטער די זעלבע אוהל. זאכן וואס ליגן פון די זייטן, זאכן וואס ליגן פון אויבן אויפן ערשטן שטאק, ס'ליגט אויפן דאך פון אויבן, דאס בלייבט אלעס טהור, ווייל די טומאה קען זיך נאר דרייען אין די אוהל, אבער אדורכגיין קען עס נישט, און פארדעם זאלסטו וויסן, תחתיה טמא, אבער מער נישט. וואס איז אבער בין התחתונה לעליונה, אויב די טומאה לאמיר זאגן ליגט אויפן ערשטן שטאק, וואס איז יעצט די הלכה? זאגט מיר די משנה, ווייטער ביניהם טמא, יעדע זאך וואס ליגט אונטער דעם ביעם יעצט, אויפן ערשטן שטאק אונטער דעם ביעם פון גאנץ אויבן, אוודאי ווערט אלעס טמא. זאכן וואס ליגן אויפן דאך, זאכן וואס ליגן אויף גראונד פלאר, זיי בלייבן אלע טמא. נאכאמאל, די טומאה בלייבט אין דעם זעלבן אוהל, ס'קען נישט גיין אויף א זייט, ס'גייט נישט ארויף, ס'גייט נישט אראפ, בלייבט עס אין דעם אוהל, פארדעם זאכן אויף גראונד פלאר, זאכן אויפן דאך בלייבן אלע טהור. ווייטער, על גבי עליונה, וואס איז אבער אויב די טומאה ליגט גאנץ אויבן אויפן דאך? יעצט גאנץ אויבן אויפן דאך האב איך דאך נישט נאכאמאל א לעיער העכער דעם, דעם אוהל האב איך דא נישט. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, כנגדה עד לרקיע טמא. וואס געשעט איז יעצט, די טומאה הייבט פשוט ארויף צו גיין ארויף עד לשמים, און דאס הייבט אן צו גיין און צו גיין. איז אויב א זאך קומט יעצט העכער דעם טומאה, אוודאי ווערט עס טמא. אבער זאכן וואס ליגן אראפגערוקט אויפן זעלבן ביעם, אדער זאכן וואס ליגן אויפן ערשטן שטאק, אדער אויף גראונד פלאר, אוודאי זיי אלע בלייבן טהור. גייט די משנה ווייטער און זאגט די משנה, היו העליונות כבין התחתונות. וואס איז אבער אויב די ביעמס ליגן נישט אזוי אין א שיינע ליין אלע ממש איינס און נאך איינס העכער דעם, נאר ס'איז פאררוקט, דאס הייסט, כ'האב פול, ליידיג, פול, ליידיג, פול, ליידיג, און אויפן ערשטן שטאק פארקערט, ליידיג, פול, ליידיג, פול, ליידיג, פול. דאס הייסט, ווי אויפן ערשטן שטאק איז ליידיג, האב איך א ביעם אקראס דעם אויפן דאך, וואס בעצם פאסט ממש אריין אין דעם. און אויף דעם זאגט ער אזוי, היו העליונות כבין התחתונות, אויב די אויבערשטע ממש קומט אריין אין די מיטלערע, אויפן ערשטן שטאק. און יעצט האב איך דא א שאלה וואס איז דא די הלכה? און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן אזוי, טומאה תחתיהן. לאמיר ווייטער אנהייבן די טומאה ליגט גאנץ אונטן אויף גראונד פלאר, אויף דעם זאגט מיר די משנה תחת כולן טמא, די גאנצע גראונד פלאר אלעס ווערט טמא. איין מינוט פארוואס? אפשר נאר אונטערן ביעם? און דא קומט די משנה מחדש זיין זאלסטו וויסן, איך זאג די הלכה פון חבוט רמאי. איך שלעפ אראפ דעם דאך פון אויבן אויף אראפ, קומט אויס ווי איך האב געהאט ליידיג יעצט איז בעצם פול, עס גייט מיר נישט אן ווי אויפן גראונד פלאר ווי די טומאה ליגט, צו עס ליגט אונטער א קורה פונעם ערשטן שטאק, צו עס ליגט אונטער א קורה פונעם דאך, למעשה די ערשטע שטאק איז א צוגעמאכטע פלאץ, וויבאלד איך זאג חבוט רמאי, שלעפ איך עס אראפ אריין אינעווייניג, קומט אויס כ'האב יעצט א פולע דאך. איז די גאנצע גראונד פלאר ווי זאכן זאלן נאר ליגן, אוודאי ווערט עס טמא. יעצט זאכן וואס ליגן אויפן פירסט פלאר, זאכן וואס ליגן אויפן דאך, דאס בלייבט אלעס טהור, ווייל די טומאה קען נישט אדורך גיין. אבער גראונד פלאר גייט נישט אן ווי די טומאה ליגט, די גאנצע זאך אלעס ווערט טמא. לאמיר ווייטער גיין, על גביהן, וואס איז אבער אויב די טומאה ליגט אויפן ערשטן שטאק? יעצט לאמיר זיך דערמאנען, די ביעמס פון אויבן איז בעצם ליידיג, ווייל זיי פארן דאך אקראס, ס'איז נישט ממש העכער דעם, ס'איז אויפן זייטן ביידע זייטן דא נאכאמאל א ביעם אקראס, אבער ווי מיין טומאה ליגט ביז ארויף איז ליידיג. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, כנגדה עד לרקיע, טמא, העכער די טומאה עד לרקיע פארט עס ארויף, אוודאי דא א טומאה דארטן, מה שאין כן זאכן וואס ליגן אויפן זייט, זאכן וואס ליגן אויפן דאך אויף א ביעם, אדער זאכן וואס ליגן אויפן גראונד פלאר זיי בלייבן אלע טהור, ווייל די טומאה פשוט פארט גלייך ארויף ביטווין די צוויי ביעמס פונעם דאך, אבער מטמא זיין זאכן אויפן זייט קען עס נישט, און פאר דעם בלייבט אלעס טהור, מה שאין כן ממש העכער דעם, אוודאי איז עס טמא. און אויף דעם זאגט די גמרא ותני עלה, אויף דעם וואס מען האט יעצט געזאגט אז אויב די טומאה ליגט פון גאנץ אונטן, זאג איך חבוט רמאי איך שלעפ אראפ דעם דאך אויפן ערשטן גראונד פלאר און פאר דעם ווערט עס יעצט צוגעמאכט. און אויף דעם זאגט די משנה ותני עלה אונז האבן אבער געלערנט אויף דעם במה דברים אמורים, ווען זאג איך דא אז איך שלעפ אראפ דעם דאך אויף אראפ, דאס איז דווקא בזמן שיש בהן טפח, וויבאלד ס'איז דא דא א טפח, דעמאלס קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, חבוט רמאי, איך שלעפ אראפ דעם דאך פון אויבן אויף אראפ, יעדע זאך וואס ליגט אונטן ווערט יעצט טמא, איי ס'ליגט, יא ביסט גערעכט, אבער חבוט רמאי, איך פארמאך עס. אבער דאס איז נאר אויב די ברייטקייט פונעם דאך, דאס הייסט די ביעמס פון גאנץ אויבן זענען טאקע ברייט א טפח, די לאך פונעם ערשטן שטאק איז ברייט א טפח, ס'פאסט ממש אריין, זאג איך חבוט רמאי, איך פארמאך דעם ערשטן דאך, קומט אויס די גאנצע גראונד פלאר אלעס ווערט טמא. און פאר דעם זאגט ער דאס איז דווקא במה דברים אמורים בזמן שיש בהן טפח, די געפ איז א טפח, די ברייטקייט פונעם דאך איז א טפח, וביניהם פותח טפח, און די געפ צווישן יעדע ביעם און ביעם פונעם ערשטן שטאק איז טאקע א טפח. אקעי זאג איך האב דא א פארמאכטע דאך, חבוט רמאי, אלעס אויפן גראונד פלאר ווערט טמא. אבל אין ביניהם פותח טפח, אבער אויב די געפ אינצווישן איז נישט קיין טפח, דאס הייסט, די ערשטע שטאק האט טאקע א ברייטקייט פון א טפח, די געפ אינצווישן איז ווייניגער ווי א טפח, און יעצט די ביעמס פון אויבן הייסט זענען אויכעט ווייניגער ווי א טפח, אויף דעם זאגט מיר די משנה אזוי, טומאה תחת אחת מהן, אויב די טומאה ליגט אויף גראונד פלאר אונטער איינע פון די ביעמס, תחתיה טמא, פארשטייט זיך אונטער דעם ביעם ווערט עס טמא. ווייל די ערשטע שטאק איז דאך יא ברייט א טפח. יעצט אונטער דעם, יעדע זאך וואס ליגט אונטער די זעלבע ביעם, אוודאי ווערט עס טמא. זייטיגע זאכן ווערן נישט טמא. איין מינוט שלעפ אראפ די דאך פון אויבן און פארמאך די געפ. ניין זאלסטו וויסן וויבאלד פון אויבן איז ווייניג ווי א טפח, זאג איך נישט די הלכה פון חבוט רמאי, און פאר דעם דווקא נאר די זאך וואס ליגט אונטער די ביעם איז טמא, זייטליכע זאכן, זיי בלייבן טהור. און ביניהם ועל גביהן, אבער זאכן וואס ליגן אויפן ערשטן שטאק, און אויפן ערשטן שטאק אין א מצב וואס איז זו כנגד זו, אדער ועל גביהם, אדער זאכן וואס ליגן אויפן ערשטן שטאק ווען ס'איז נישט ממש אקעגן איבער, טהור אויפן ערשטן שטאק יעדע זאך בלייבט טהור. זע איך דאך פון דעם זאגט רבא. די פאקט וואס דו האסט מיר יעצט געגעבן צוויי פעלער, אין איין פאל זאג איך חבוט רמאי, אויב ס'איז ברייט פון אויבן א טפח זאג איך חבוט רמאי און די גאנצע גראונד פלאר אלעס ווערט טמא, מה שאין כן אויב ס'איז נישט ברייט א טפח פון אויבן, זאג איך נישט חבוט רמאי און די גאנצע גראונד פלאר בלייבט טהור. אלמא כי אית ביה טפח אמרינן חבוט רמאי, וכי לית ביה טפח לא אמרינן חבוט רמאי. שמע מינה זעהסטו ממש א ראיה פון דעם, ס'ווענדט זיך צו ס'איז ברייט א טפח צו נישט. אז ס'איז ברייט א טפח, זאג איך חבוט רמאי. און פארדעם שלעפ איך אראפ דעם דאך אריין אויפן ערשטן שטאק, און אויב די טומאה איז אויפן גראונד פלאר גייט נישט אן וואו ס'ליגט, די גאנצע גראונד פלאר ווערט טמא. מה שאין כן אויב פון אויבן איז נישט ברייט קיין טפח, קען איך נישט זאגן חבוט רמאי, איז די טומאה וואס ליגט אויפן גראונד פלאר איז נישט מטמא דעם גאנצן הויז, און פון דעם זעה איך דא, א טפח, זאג איך חבוט רמאי, ווייניג ווי א טפח זאג איך נישט חבוט רמאי, שמע מינה. קומט אויס, וואס רבא האט אונז פריער געזאגט, וואס אביי האט געקלערט און געזאגט, איינמאל די סוכה איז אוועקגערוקט איין דאך פונעם צווייטן, מער ווי דריי טפחים, אדער דריי טפחים, קען איך שוין נישט זאגן די הלכה כאילו רואין. זאגט ער יא, ביסט גערעכט, אויב ס'איז ווייניג ווי א טפח. אבער אויב פון אויבן איז עס ברייט א טפח, זאג איך חבוט רמאי איך שלעפ עס אראפ אריין די אינעווייניגסטע, און אויב אזוי קומט אויס אפילו ס'איז ברייט א טפח די געפ, גייט מיר נישט אן, און איך קען זאגן ס'איז א כשר'ע סוכה. איז אפילו מיין סוכה איז יעצט אין א מצב וואס איז חמתה מרובה, נאר דורך דעם וואס איך האב צוויי לעיערס און איך זאג אה איך קען עס אראפשלעפן חבוט רמאי ווערט עס יעצט א כשר'ע סוכה, זאגט רבא זאלסטו וויסן יא דיין סוכה איז טאקע א כשר'ע סוכה, דו קענסט עס נוצן, ווייל אמרינן חבוט ר' מאיר אין א מצב וואס איז ברייטער ווי א טפח.